Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэр дьон күргүөм күүһүнэн субуотунньукка туруналлар. Ол курдук, үрэҕи туоруур муоста тутан саҕалаатылар итиэннэ эһиилги Манчаары оонньууларыгар аналлаах дьоҕус стадион сирин бэлэмнииллэр. Жанна Бурмистрова салгыыр. Таатта үрэх Дьохсоҕон иһинэн киирэн ааһарынан сүөһүлээх-астаах дьон ходуһалара, үүнүүлээх быйаҥнаах сирдэр Таатта нөҥүө бааллар. Онон күргэ манна тыын кыһалҕа. Нэһилиэк сүбэ мунньаҕын түмүгүнэн аҕа дьон сүбэлэринэн дьохсоҕоттор биир күүһүнэн төһө эмэ абырал буолуохтаах муостаны тутан саҕалаатылар. Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтин техникэтин сүрүн күүс оҥостон, субуотунньугунан модьу таҕа тирэхтэри түөрт миэтэрэ дириҥҥэ түһэрбиттэр. Манна муоста тутуллубата наар үрдүк хир буолан, манна уулбат уонна ардах да түстэҕинэ бадараан буолбат диэн баһаамай такыытыгар бэйэлэрэ аҕа хастаахтарбыт көрөннөр оҥордулар уонна сүбэлээннэр. Өссө даҕаны муосталары оҥорор былааннардаахпыт. Бу муоста таһынан өссө хатыы киһи туоруур муостата анара нэһилиэкпит анара биир кытыытыгар эмиэ муоста оҥоруохтаахпыт. Хаастаах диэки диэн сир аттынан уории кыччаатаҕына уонна от иннинэ оҥорукпут. Бу күннэргэ нэһилиэк эр дьоно өссө биир кэскиллээх хамсааһыҥҥа ылыста. Бу көстөр сиргэ сынньалаҥ пааркатын аҥарыгар Манчаары спартакиадатын биир бастыҥ оонньуулара многоборьеҕа күрэхтэһии ыытыллар 180 миэтэрэ усталаах стадион тутуллуоҕа. 100 олорор миэстэлээх, 250 миэтэрэ сүүрэр эргимтэлээх буолуоҕа. Олохтоохтор паарка күөх тыатын ордорор туһуттан туруорсан, көрдөһөн стадион уһаты тутуллуоҕа. Төҥүргэһэ баар буолан бу кирдээх ордук көстөр. Төҥүргэһин биһиги бэс ыйын бүтүүтэ, от ыйыгар сир ириитигэр тугунан туруостуу туруостуубут тракторынан таттаран ылыахтаахпыт. Бу төҥүргэстэрин ол иһин онно удобнай буоллун, онно табыгастаах буоллун диэммит бу маннык төҥүргэһин уһун гынныбыт. Бу курдук дьон нэһилиэгим туһа диэн түмсэн, кыайыылаах, хотуулаах күргүөм үлэни өрө тутар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.